دابا نشوف واحد l'exemple بالنسبة للفورce gravitationnelle اللي هو كتعرفوا يا جماعة c'est le poids. Le poids P d'une masse M, alors il est défini par P est égal c'est M fois G. D'accord? Où G c'est le champ de pesanteur. Alors le poids s'identifie à la avec la force gravitationnelle exercée par la Terre de centre C et de rayon RT de masse MT sur le point matériel situé à une altitude Z. يعني le poids ديالي ما هو إلا la force gravitationnelle exercée par la Terre sur le point matériel M situé à l'altitude Z. يعني مثلا هذه le point matériel M, d'accord, de masse petit m, d'accord, situé à une altitude Z, on a indiqué sur la Terre de rayon RT. Alors, la force gravitationnelle exercée par la Terre sur le point matériel de masse M, à quoi est égale? Donc, la force gravitationnelle, donc P n'est autre que la force gravitationnelle exercée par la Terre sur le point matériel M, qui est égal, c'est moins G, moins la masse de la Terre fois la masse du point matériel sur le rayon, bien sûr, la distance qui sépare le centre de la Terre et le point matériel, lié à la distance RT plus Z, le tout au carré porté par le vecteur EZ. Donc, il est juste une voilà la distance qui sépare les deux, donc il y a RT plus Z, donc c'est la somme. Alors le signe moins, donc on a la force elle est attractive, donc la force a dirigée le point M vers le centre de la Terre, opposé le vecteur unitaire EZ, les عرفناه هنايا في هذا le sens هذا، داكشي علاش درنا moins, d'accord. Donc le signe ديال la force هنا il dépend ديال le vecteur unitaire. كيفاش حنا عرفنا le vecteur unitaire. Alors, au voisinage du sol, c'est-à-dire supposons, ou bien si on a le poids matériel, il est très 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 proche, ou bien situé même sur la surface de la Terre, ou bien très proche, situé à une altitude négligeable devant le rayon de la Terre. Alors, dans ce cas, on peut négliger bien sûr Z devant RT, et donc l'expression de G0 à quoi est égal. Là, نقدروا نكتبوا le terme على شكل M قلنا c'est fois G, et donc par identification, donc G à quoi est égal le vecteur G. Le vecteur G à quoi on dit c'est moins G, la masse de la Terre, sur RT plus Z, le tout au carré porté par le vecteur EZ. D'accord? Donc, à l'expression dit le champ gravitationnel G, ou bien le champ de pesanteur G. Alors, là, au voisinage du sol, lorsque Z négligeable devant RT, alors on peut confondre G avec G0, donc ne dépend pas de Z. Donc, si on néglige Z devant RT, alors la norme de G à quoi est égale? Donc, c'est G MT sur le rayon de la Terre au carré. Alors, connaissant l'expression ou bien la valeur de la masse de la Terre, le rayon de la Terre, donc application numérique, on trouve G0 est égal à 9,8 mètres seconde moins 2. D'accord? Alors, pour les points où Z est non négligeable devant RT, donc il y a Z non négligeable devant RT, dans cette situation, on ne peut pas négliger Z devant RT, et donc G à quoi est égal? La norme c'est GMT sur RT plus Z, le tout au carré. Donc, on peut exprimer G en fonction de G0. Alors, on factorise par RT. Donc, si on factorise par RT, c'est GMT sur RT au carré, d'accord, il a RT au carré, fois 1 sur 1 plus Z sur RT, le tout au carré. Donc, à l'expression G0, donc c'est G0 divisé par 1 plus Z sur RT, le tout au carré. Voilà, d'abord, je vous deuxième force usuelle, et la force de rappel
d'un ressort. Alors, ressort horizontal. Considérons un ressort linéaire de masse négligeable de longueur au repos L0. Donc, ouais, d'accord. Le ressort de longueur au repos, c'est L0. Une petite variation algébrique delta L, donc une petite variation algébrique. Donc, on a un gérard le ressort, soit à droite ou bien à gauche, soit de traction ou bien. Donc, soit traction ou bien compression. Alors, une petite variation algébrique, c'est-à-dire de la variation, il peut être positif comme il peut être négatif, de la longueur produit une force de rappel élastique uniforme au niveau du ressort qui est égale, donc l'expression de la force de rappel élastique, donc كيف ما كتعرفوا راه déjà شفتوها c'est moins K, d'accord, كنتو كديروا moins K fois delta L fois واحد le vecteur unitaire U. d'accord. دونك ولكن هاد لو سين موان من بعد غنقول لكم خصكم تردوا البال فيها مزيان، من بعد غندير لكم واحد القضيه لان هاد لا فورس ممكن تكون كتساوي ليها بارفوا k فوا دلتا ال فوا لو فيكتور يونيتير u، مي دون لو كا جينيرال سي موان. ولكن غنجي نديطاي هاد القضيه من بعد. Avec K, c'est quoi? K, c'est la constante de raideur du ressort. Et delta L, c'est la variation algébrique ou bien l'allongement algébrique du ressort. Donc, on a trois situations. On dit la première, c'est le ressort à l'équilibre, ou bien, d'accord, la longueur est au repos, donc c'est au repos, c'est L0. Donc, on a le ressort, d'accord, à droite. Donc, on remarque l'apparition d'une force, dans le sens, c'est à gauche, où il est fait le ressort, à gauche, fait la force de rappel élastique, dans le sens, d'accord. Alors, question. La situation de la traction du ressort, c'est-à-dire la longueur maintenant L1 il est supérieur à L0. Traction, il y a le ressort en compression, une fait le sens L. D'accord. Alors, on a l'apparition de la force F1. Quelle est l'expression de la force F1? Donc l'expression, on peut prendre cette définition, c'est moins K fois delta L. Delta L, donc c'est la longueur, finalement la longueur initiale. Donc la longueur lundi fait l'instant, le L1, d'accord, moins la longueur au repos L0, porté par le vecteur unitaire. Donc le vecteur unitaire, on a déjà marrafé c'est le vecteur UX, d'accord, ou la UX, d'accord. Donc quand la force, il est opposé le sens d'elle UX. UX عندي هنايا voilà c'est à droite و la force عندي كتشوف à gauche. كاين اللي غايقول لك واه فوالا داكشي علاش يدير لو سينمون. attention le sens ديال la force F dépend de delta L. كيفاش داير عندك واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. انا عندي هنا L1 il est supérieur à L0 donc à de la différence positive avec le signe moins donc F il est opposé à UX. اجي نشوفوا دابا في la situation ديال compression du ressort L2 inférieur. Fin de la situation. L'expression qu'il a MCR, tu vas dire plus. Non, toujours c'est moins. D'accord. Toujours c'est moins K fois la longueur finale L2 moins L0 porté par le vecteur unitaire UX. D'accord. Et là, on remarque que le F2 est de même sens que le vecteur unitaire UX. d'accord. اللي غنشوفها انايا شو معايا même si عندك هنا سين موان راه ليا L2 moins L0 L2 moins L0 c'est négatif. Donc regarde la différence négative avec le signe moins positif et donc F2 il est porté par le vecteur UX. D'accord. Conclusion, la force de rappel élastique a tendance de ramener le ressort vers son état de repos. Donc هاد la force اللي كتبان عندي كتحاول ان دائما ترجع ليا لو ريسور في ليطا دو روبو اللي كان فيها. دونك هو كان هنا في هاد لا سيتوياسيون دونك الا جبتي هاد لا فورس بتحاول ترجعو لهاد لا بوزيسيون. داكشي علاش لا فورس كتشوف هاد لو سونس هذا. دفعتي هنايا دونك لو سونس ديال كومبريسيون ديال الريسور. في هاد الحاله لا فورس كتكون ا دروات بوغ راموني لو ريسور vers son état de repos. مزيان. دونك ردوا البال توجور لا فورس فيها موان. دابا علاش درنا موان وعلاش ما درناش في الديفينيسيون بلوس. دابا هاد لو سين موان اللي عندك هنايا في هاد ليكسبرسيون دو لا فورس
شكون اللي كيحددوا لك الديفينيسيون ديال لو فيكتور يونيتير U كيف ما قلنا في لا فورس غرافيتاسيونيل. لا فورس غرافيتاسيونيل لان ماشي دائما ممكن يكون عندك سي موان. دونك خصنا نرد البال لا ديفينيسيون ديال لو فيكتور يونيتير ديالي. مزيان. دابا هنايا في ليكسبرسيون دو لا فورس كتكون توجور موان الى سي le vecteur unitaire il est défini dans le sens ديال traction du ressort. انا لو ريسور ديالي هو هذا، لو سونس ديال التراكسيون هو انني نجبدو وانا نجرو في هذا المنحى هذا. دونك لو فيكتور يونيتير حنا عرفناه في نفس هذا المنحى ديال التراكسيون، دونك لا فورس فيها موان كا فوا دلتا ال في هذاك لو فيكتور يونيتير. باغ كونطخ الا درت انايا مثلا نعطيكم واحد السيتوياسيون اخرى. سيبوزون عندي هذا هو لو ريسور ديالي، داكوغ داكوغ، وانا داير انايا لاكس دي زيكس، ولكن لو فيكتور يونيتير ديالي انا بنعرفو في هذا المنحى هنايا، بندير ليه بحال هكا. هذا هو لو فيكتور يونيتير ديالي U. داكوغ مزيان. دونك كنلاحظ بلي في هاد لا سيتوياسيون لو سونس ديال التراكسيون ديال الغوسور هو انني نجرو في هاد لا سيتوياسيون. هذا هو التراكسيون، هو انني نجرو من اليسار لليمين. لو فيكتور يونيتير ما عنديش من اليسار لليمين، عندي من اليمين لليسار، دونك في لو سونس اوبوزي اللي هو ديال الكومبريسيون. في هاد الحاله لا فورس دو رابيل élastique نديرها بأوتر كولور. La force de rappel élastique est égale à toujours plus. Quel que soit نجر ولا ندفع, quel que soit, c'est plus K fois delta L fois le vecteur unitaire U. D'accord? أما هاد لا سيتوياسيون اللي فيها موان, إلا لقيتي هاد لا سيتوياسيون هادي, هاني عندك لو روسور, d'accord? وعرفنا لو فيكتور unitaire في هاد لو سونس هذا, في لو سونس ديال التراكسيون. دونك في لو سونس ديال التراكسيون الا جريت كنلاحظ بلي كنجر من اليسار لليمين لو فيكتور يونيتير تا هو دو غوش ا دغوات. اي دونك في هاد لا سيتوياسيون اللي عندي هنايا لا فورس سي ايغال موان توجور موان كا فوا دلتا ال فوا لو فيكتور يونيتير U. دونك خصك انت في ليكزارسيس ترد البال واش كاين في هاد لا سيتوياسيون اللي هي شوف جينيرال كيحطوك في هاد لا سيتوياسيون. يعني 95% كتكون في هاد لا سيتوياسيون و 5% تقدر تلقى هاد لا سيتوياسيون هادي. هاد لا سيتوياسيون كنطيحو فيها الا لقينا جوج تاع لي غوسور. في هاد الحاله ضروري واحد غيكون فيه موان والاخر غتكون بالنسبه ليه بلوس. غنشوفو بيان سور اكزارسيس فيها غادي يكون ان شاء الله في التي دي. D'accord, donc خصني نرد البال la définition du vecteur unitaire U. واش définit في le sens ديال traction du ressort ou bien le sens opposé. المهم 95% ديال لي كا راه كنخدمو بهاد ليكسبرسيون و جوج 5% هو اللي كنديرو هاد ليكسبرسيون هادا.